Il était une fois, dans un petit village niché au bord d'une vaste et mystérieuse forêt, le petit chaperon rouge partit rendre visite à sa grand-mère, portant un panier rempli de pain chaud, de confitures sucrées et d'un petit pot de miel. La forêt était vivante avec les murmures du vent, le bruissement des feuilles et des créatures cachées observant son chemin. En marchant sur le sentier sinueux, les rayons du soleil filtraient à travers les grands arbres, créant des motifs joyeux sur le sol. Soudain, un loup rusé apparut, lui demandant où elle allait, mais le petit chaperon rouge, sage et prudente, décida de prendre un sentier secret qu'elle avait découvert quelques jours auparavant. Espérant atteindre sa grand-mère en toute sécurité tout en découvrant les merveilles cachées et les créatures magiques qui vivaient dans les arbres anciens. Au cours de son aventure, elle apprit le courage, la patience et la magie d'écouter la nature, et lorsqu'elle arriva enfin à la maison chaleureuse de sa grand-mère, elle raconta des histoires de hiboux parlants, de ruisseaux scintillants et de prairies cachées, laissant sa grand-mère émerveillée et la forêt résonner à jamais du courage du petit chaperon rouge et de son voyage enchanté.